La ilaha illallah Nabiullah pangule donya Wateraya muda sedang Tak sembayang puja Rabbana Alahai do kudo daidi Tak puja Rabbina wateraya Tabala jasa pomangan abi Be Allah beri daruhaka Alahai do kudo daida Rukun Islam limang perkara Wajib pubut buta amaikan Perintah Tuhan buta kerja La ilaha illallah Tenget bagah bohatimah Tenget laju dalam ayun Poma semabun jarah ija Allahu Allah Allahu Rabbi Putih di rijang raya Oh teraya mak jo babut Najut tema ke ulama Alahai do kudo daida Tenget rijang bohatima Bejro akai wateraya Mangat maju bak sikula La ilaha illallah Gunung bukit kakelabang donya Berpenghati anak metua Hukum Allah merena benar Tenget lajuna dalam ayun Pomajatren tinggai gata Ada tinggai pikan sidra Malaikat to dengan gata Alahai do kudo daidi Begat budi nak wateraya Kejasa guren beta ingat Nyan petepat hukum agama Subhanallah walhamdulillah Tenget bagah bohatimah Tenget lam ayun lindungan Allah Bemetua bemebahagia La ilaha illallah Tenget bagah bohatimah Tenget laju dalam ayun Poma semabun jarah hijau Allahu Allah Allahu Rabbi Putih di rijang raya Oh teraya maju babut Najut tema ke ulama Alahai do kudo daida Tenget rijang bohatimah Bujro akai wateraya Mangat maju bak sikula La ilaha illallah Nabiullah pangule donya Wateraya muda sedang Tak sembayang puja Rabbana Alahai do kudo daidi Tak puja Rabbina wateraya
Apabila jasa pomangan abi, be Allah beri nak daruhaka. Alahai duku doda ida, rukun Islam limang perkara, wajib ubud beta amaikan, perintah Tuhan beta kerja.